ti Masakbayan. Napalabas, saan pa'y asimang pati amo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing iti medical center, katiin na ni Rafi ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo iti alawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapaw iti anak yo ako na yo. Ay, madam, sana mabali na maitantanti mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to, no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital, bareng agpautang da ijay. Ay, unay kat ati mangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi, no bilang? Anya ka di parikot dito ay. Apay-api manaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umutlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan ito nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na. Sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y na, no di kasta. Irisitaan da kami nga rudan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka ka din iti agas ti aputa bakit? Wan ngam saan ko ang nagatang amay. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitanta ti panakakimo ti ubeng. Sapay kuma. Tawan pagbabawian dagiti at tao. Rupat kwartada. Anya nga rod. Kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no ti naka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbaga ngay kanda kumati ubeng iti islat na. Wan kumangarod, lakay. Apay akasta tilangan, mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy dirignak. Edi imbaga nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpawit. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi tilangan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita, mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay kita endak. Oh, asino kumangarod dagi jay? Tayo okay din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin tiriknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamakan ka. Jay man ubing a pasyente.
Kasla makitkitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas tiyay ti panang kitkita na kanyak. May salaan nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isukid din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang, disturbom ti turog. Maturog ka, tainak man kiti agkape. Nuing kagkape, ad-di ka makaturog. Maturog ka laang, tadi ka matsagsagitan. Nakitak nga do ti urnong dagiti inchik ija igid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da? No danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala? Intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kandad dumapay. Intaman nga rod. Ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan tayo mat siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot dagitoyan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa ilaang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Uray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot dito abroad. Ako reka. Anya da ito kasla portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta peke da gitay? So nga imbal lang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ama isubli da ito Uraya man, adagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan, adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant si mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpake mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanan ija medical center. Ay awan mo't kwarta tayo. Ano sino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamakda saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na nga agpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital, nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na, ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan, no adamang sapul dita adolyaris dita nakapidutam, ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbal lang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan mo ti mangklaim. Kasanon no adan tumangklaim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mangsapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay.
Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mangbiro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko. Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mat dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas. Tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid akmat ta ni Pilipinas. Ikararag ta sumangpot da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan da ti anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga gawid dito Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti serbina nga agawid ka dito Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko disikan ti agsikog. Awan serbi na ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag subsubang teraramitin nyo? Awan ganas kon kenkwa na mama. Tadi na kayat amaadaan kami ti anak. Amuna akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Uy, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnama ak amasarakan tayo ti ubing. Sapay ko Dakkal siguro itan. Nalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laengan. Agawid kan adi na oras gayam. Imayak dito Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asaki. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasao ti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kano ti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. Numaitantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakroyan ni tatang. Ada ka matgayam man anak ko. Nanang, ngam apay asaksakroyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maidyo ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't kit di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kanginaan nga ospital, nanang. Sige, ija medical center. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam,
Di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapaulwan, adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas, anapauluan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayong arudan, nanang. Agreklamo ak no di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpadadang arud arupat kwarta. Alang arud, agrubwat tayon. Ta ipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba at tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay kumata masarakan tayo, Papa. Adu da amatangdanan amang sapol. Ibagam laeng, nuan niya tinagan kan pakabigbigan ti inati ubing. Ti lugar da, kan dagiti dadakkel na. Dayta ita tirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na, kan ti lugar da, Papa? Anya, kayan ayat mo, ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? Ada imbaga na idi, ngam nalipatak meten. Sa maysa, saan mi pagsaritaan dagita? Kasano nga rod amasarakan tayo no kasta? Huwag nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan analipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kayat nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni ka ano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaidam mo met. Kayat mo nga agbalinak alusyang? No way! Di nakngarudan aw-awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumuro tak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti ibagbagayo ang medical center. Asidol ka na lang ko. Di ka unay agda nagkakasta. Adda namnamak nga agimba agti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag dati ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita ti mang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin at akin kuko iti da ito'y a medical center. Ado'y ti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y da itatab no agasam ti anak ko. Vanessa, kaya't mo asawan. Ti ubing kat anak mo da ita. Gapo iti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigat tak. Kat ita, gapo iti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diyan mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbaga tinagan ti inakan ama ti ubing. Diyo met dinamag.
Tinamdamagan nyo lang, kat no adda kwarta, pagbayad may. Saan ka, day? Saan mimot ngamin nga mo? Hidawan kwarta may. Diyuin pa, ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Ti sumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubeng. Ala, asikaswin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa iti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo. Agkakaribusudan ni jay emergency room, anak. Wan nga ron, tatang. Nalado ti panaggunay da. No, hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No, saan da ko maarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngamita, kastoy lang ti mapasamak kan ko, ana. Ay, nagpakpakasi kami, iday. Ngimpulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Ay, sapay la ko ma. Tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mastaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madama itan atamtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor. Kan akin ko iti medical center anang ipananday iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday ko makas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ida. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas dya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko, Vanessa. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno ang daigatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo mi ti bukod mo nga anak. Saan ko nga amo akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya ti naramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. No maimbagan ti anak ko, magunod mo da itapang makawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laagbabawi, gapo iti napasamak. Ay, jak lamon asawan. Di dakot kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lako ma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan.
Anya ti kayat mo asawan? Kasano nga amom nga iso ti ubing? Sigod a pasyente. Awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin anang at ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Wan. Ngabit si mang potentiin ana. Iso ti mang bambantay iti ubing. Idila ang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputa awan pagbayad da? Isu adi na inagasan? Kasta ka di? Kasta nga rod. Kat day ti pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay lakuma, tama isalbar pa iti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, papa. Makonsensya ka launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nagpaawid iti pasyente? No awan pagbayad da. Huwan, papa. Bareng iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito ay ICU, papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Naipaidam ti panakataming ti upin. Agam sapay lakuma ta sumayaatan ti kasasaan. Panagriknak. Kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrabangak kas, doktor. Mamati ak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunod ko. Anapat patag tibyak ngam tipirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkal tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalag. Basta gimbaglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknan ko. Ti anak ko, nakakaasim. Bueno, Vanessa. Ipanamnamak ka nga agimbag ti anak ta. Diyos ko, daka sa katao. Ngam tulungan na kadi para iti panagimbag ti anak mi. Di kagdanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknan ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman ngam naladawan. No kumadyak intulok anagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Kat mo ikam iti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa? Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. Saan kumapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsaklakit di maklon. Lumapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako na tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasuan tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na.
Ulitak-takid daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigun-daway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikatadagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi. Nupay kasta, baliwan tayo manan ti mangrugi. Para iti nasayaat amasakbayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.